Is le capaill a bhí obair na tíre ag an am nuair a rugadh mise agus blianta fada ina dhiaidh, ag treabhadh agus ag fuirseadh agus ag curaíocht agus ag goil ag an margadh le carrannaí capall, tuigeann tú, le fataí, arbhar agus féar, móin. Bhíodar ag déanamh chuile shórt na capaill agus. Ach bhíodar, nuair a cheannódh capall, a dtuigeann tú, caithfidh tú, chaithfeá an capall a thraenáil. Agus bhíodh muintir an bhaile nó beirt nó triúr sa mbaile ansin, bhíodh capall b'fhéidir traenáilte fada roimhe sin acu sin agus chuireadar an capall isteach leis an gcapall ba leob í leis an chéacht a tharraingt nó an fuirse a dhéanamh agus théis. Go bhfuil nó an céard a dhéanamh? Fuirse. Fuirse. Céard é sin? Sin harrowing. Ó sea, go raibh maith agat. Fuirse. Leis an leis an cliath, cliath a thugann siad ar an harrow a dtuigeann tú. Agus bhíodar ag réiteach an talamh le curaíocht a dhéanamh. Na capaill agus chuile shórt agus an cén t-, gheobhaidís amach an salachar bó ansin le scaipeadh ar na bhfataí arís, an capall a bhí ag déanamh chuile shórt. Agus dhéanamh treabhadh, bheifeá ag treabhadh go hosa ar maidin, déanamh le seisear, tá mise ag caint ar dhá chapall anois i gcónaí. Chonaic mé capall amháin ag treabhadh go minic ag daoine eile ach le mo linnse bhíodh péire againne a dtuigeann tú faoin chéachta. Ach bhí muid i gcomhluadar le clann as Crumbú, muintir Mháille, Méide is a bhí orthu. Bhíodh capall muintir Mháille againne feadh seachtain b'fhéidir agus b'fhéidir níos mó agus bhíodh ár gcapall acusan ina dhiaidh sin lena chuid féin a dhéanamh. Ach thosaigh ar maidin agus i lár an lae gheofá braon tae agus píosa de chaiscín b'fhéidir agus bheadh na capaill, bheadh gráinne coirce tugtha do na capaill. Chuirfeá mála ar chloigne na capall agus d'íosfadh siad an grán nó coirce. Agus mála a bhí air, ní raibh ainm eile ar an rud, ar an rud sin, ar an rud a chuirtí air. Ní, mála srón, nosebag, bhí. Sea. Mála srón. Ach sin é a bhí déanta agus nuair a bheadh dinnéar ite agus na capaill críochnaithe leis an mbéilí féin, thosófá arís go mbeadh sé a sé a chlog tráthnóna. Ag treabhadh, tá mé ag caint ag treabhadh anois, an dtuigeann tú. Agus chonaic mé na seandaoine ag déanamh cora na croise le nuair a bhí sé críochnaithe tráthnóna. Cora na croise le gráinnín, gráinnín créafóg. Ó, sea. Dhéanaidís cora na croise. Ó, go deas. Cén áit? Ar an talamh. Ar an talamh? Ar an talamh. Ó. Agus i gcónaí d'iompóidís an céachta isteach. An dtuigeann tú, nuair a thiocfá chomh fada leis an gceann ceann iomaire, chaithfeá casadh thart agus. cur isteach arís agus sula gcríochnódh siad d'iompóidís an céachta isteach i gcónaí go mbeadh sé réidh leis an té a bheadh ann amáireach. Bhíodar i gcónaí ag smaointiú ar an mbás a dtuigeann tú, b'fhéidir go dtarlódh rud eicínt. Sea, bhíodar, bhíodar diaganta mar a déarfá, i gcónaí agus na daoine a chonaic mise anois, tá mé ag rá. Sea, tuigim, tuigim, sea. Agus sin, sin é an chaoi a d'fhan mise ar bhealach freisin, rinne mise go leor treabhadh, dtuigeann tú, agus fuirse agus chuile shórt le capall. Agus rinne tusa mar an gcéanna é? Mar an gcéanna i gcónaí. Sea. Agus nuair a bheadh muid thart ar, nuair a bheadh na fataí bainte ansin, na capaill ag treabhadh amach na, threabhaidís amach na, na droilleanna fataí an t-am sin, piocadh le carr is capall. Na fataí, poll mór fataí déanta sa bpáirc, san áit a d'fhásadar, agus créafóg curtha ar ar scrathachaí i dtosach, scrathachaí a bhí bainte sa bportach agus ina dhiaidh sin sula dtosódh sioc mór. Gabh mo leithscéal John, scrathachaí a bhí bainte sa bportach? Sea. Cén fáth nó cén chaoi, cén saghas scrathachaí ón bportach? Bhuel, is deacair míniú dhuitse, b'fhéidir. Bheadh siad chomh mór leis sin anois, scrathas. Ó, sea. Ach Má iad sin sa talamh, tuigeann tú, ní fhanfadh siad le chéile, créafóg. Ach d'fhanadh an cineál screamh a bhí ar an móin, ar an bportach, d'fhanadh sise, ní fhéadfadh a tharraingt óna chéile. Agus bhí sé sin bainte agus triomaithe le teasach sula dtosóidís ag baint na bhfataí. Agus bheadh, céard a bhí mé ag goil a rá, bhíodh na scrachaí curtha ar na fataí ach bhí poll mór fataí san áit a rabhadar ag fás ach nuair, sula dtosódh an sioc trom ansin, thart ar am Nollag b'fhéidir, chuiridís créafóg ar na scrachaí ar fad agus bhíodh créafóg ar an bpoll fataí agus choinneodh sé sin an sioc ó na fataí, dtuigeann tú. Tuigim. Ach bhí luchain mhór ag goil isteach ansan. Ina dhiaidh sin, d'fheicfeá an poll mór, bhí, bhíodar ag cur trapannaí an t-am sin, bhíodar ag breith ar na, na, ó dhéanaidís scrios istigh sa bpoll mór fataí, na luchain mhóra. Sea. Agus ina dhiaidh sin, sin is minic a chuaigh mé abhaile le m'uncail ó thosaigh mé, tá mé ag ceapadh, ní raibh mé ach 12 bhliain, b'fhéidir, ag goil abhaile nó 10 mbliana. Ar charr capall, carr lucht cleasaí air go margadh na bhfataí i mBarra Chairn agus théadh muid thart ar Ghaillimh ag fágáil na málaí fataí ag siopaí beaga, a dtuigeann tú, an t-am sin. An capall a bhí ag déanamh chuile shórt. Rud eile, bhíodh an capall ag déanamh go leor ach ní raibh muide dhá dhéanamh cé go raibh jaunting car againn ach uair amháin a chonaic mise an carr sin Nuair a bhásaigh mo sheanmháthair i 1937 bhíodh carr na marbh amach as Gaillimh, capall a bhí ag tarraingt carr na marbh, an hearse. Ó, sea. Dhá chapall, fear gléasta, culaith dubh air agus hata ard air a bhí ag tiomáint na gcapall. Agus Is cuimhin liom go raibh mise tugtha siar i ndiaidh an hearse sa jaunting car le m'uncail agus mo mháthair agus go Shéipéal Áth na Cuan. Ó, sea. Tá mé in ann cuimhneamh ar sin. Rud eile, bhíodar ag déanamh, bhíodar ag goil Gaillimh sna trapannaí agus na jaunting cars nó na side cars ag margadh agus ag goil ag an margadh agus goil ag áiteachaí eile freisin le trapannaí. Bhí, mar a deir mé, an capall a bhí ag déanamh chuile shórt. Chuile shórt. Agus an trealamh a bhí ar na caiple ansin chun sórt, bhí tú a rá, bhí focal faoi. An gléas, an gléas, an ea? An gléas, sea. Sea, an coiléar agus na hamaí i dtosach, tuigeann tú. Sea. Agus an coiléar, conas anois, coiléar agus hamaí agus an sruthar, srathar. Srathar. Straddle. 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 Sea. Agus an béalúch agus an broideach sa gcloigeann. Agus ní fhios agam anois. Cén faoi rópa an raibh sórt ainm ar reins i mBéarla? Ní raibh. Ní raibh. Ní raibh, sílim. Srian. Srian, sea. Srian. Agus is dóigh, an raibh gilet agaibh ar an saddle? Cén focal a bhí? Ní fhaca mise saddle ag dul ar capall. Ó, sin, ní bhíodh, ní bheadh. Capall le marcaíocht an gilet sin. Sea. Le marcaíocht ar an gcapall. Ach ní mórán a bhí á dhéanamh sin, tuigeann tú, b'fhéidir na huaisle. Sea. Ag dul ar an mbóthar le capaill agus gileid agus na blácaí is daoine mar iad. Ach. Agus céard faoi asal ansin, an mbíodh asail agaibh chomh maith? Ó, bhíodh. Bhuel, ní raibh aon asal againne, bhí sé, bhí asal ag na comharsana ag déanamh go leor obair. Ag cur amach móin as an bportach nuair a bhí an mhóin triomaithe. Agus ag curaíocht. Bhí asal againne i mbliain i ndeireadh ach ní raibh aon asal againn nuair a bhí mé óg, a dtuigeann tú. Ach bhí asal i ndeireadh, bhí sí in ann Meaisín tornapaí a thabhairt léithe agus síol tornapaí a chur. Bhí sí go hiontach. Cén, dúirt tú meaisín tornapaí, cén saghas meaisín? Bhí sé ag cur síol, a dtuigeann tú, léi mar bhí sé ag imirt. Sin atá i gceist agat, síol. Sea. Nuair a bhí sé ag casadh, bhí rud lena, leis an, bhí cineál, scuab nó céard a thiús tú air thíos san áit a mbíodh an síol, a dtuigeann tú. Bhí sé sin ag dul thart nuair a bhíodh na rudaí seo, bhí siad ag déanamh mar seo agus bhí siad ag cas, bhí sé seo, bhí sé seo ag cur an síol taobh istigh. Tuigim. Agus bhí síol anuas ansin, bhí, bhí rud eile le cineál droighnín beag a dhéanamh. Sea. Agus bhí an síol ag tíocht ansin agus bhí roller ar an deireadh agus bhí sé clúdaithe isteach. Ó, bhí sé sin iontach. Bhí, ach bhí an t-asal go hiontach á dhéanamh ansin. Mar bhí, bhíodh, nuair a bhíodh na capaill á dhéanamh, bhíodh na. na crúbannaí móra is na míleanna de druileanna an dtuigeann tú. Sea. Ach bhíodh an t-asal go deas le cois. Go deas néata leis na cosa. Sea. Sea, bhí asal an deireadh againn. Ach bhí asal ag muintir Chonaola ag déanamh chuile shórt. Seáinín Mac Fhionnaile, an créatúr. Cuir amach móin go dhaoine, saothrú le asal, carr is asal is cairt. Bhí. Ach an raibh caiple níos fearr ag rudaí eile nó. Bhuel ní bheadh an t-asal sách láidir. Sách láidir, sea. Sea. Ach rud eile, bhí ann fadó nuair a pósadh duine ag bainis, cuir i gcás anois dá mbeadh siad pósta as an daoine a bhí, dúirt mo mhuintir liom nuair a pósadh Liam Mac Cahaill anseo go raibh, théadh daoine ar marcaíocht ar chapaill ag an séipéal, an dtuigeann tú. Ní bheadh siad ag dul isteach sa séipéal ach nuair a thosóidís ag goil abhaile bheadh cineál rásaíocht idir na dream seo. Á, sea. An mBéarla, fuair mise, níor fuair mé aon Ghaeilge air, dragging home. An dragging home. Níor fuair mé aon Ghaeilge air ach an té a shroichfeadh, a ghnóthódh an rása ag teach na mbrídeoga, neacht na brídeoige, the bride's home, an dtuigeann tú. Ó sea. Go bhfuil sé cead pógadh an bhrídeog agus go bhfuil sé buidéal fuisce, nó buidéal poitín b'fhéidir. Ó bhíodar ag rásaíocht ansin, chuala mé caint orthu sin anois ach ní fhaca mé déanta, ní fhaca mé, ní fhaca mé á dhéanamh. Sea, chuala tú faoi. Ó chuala mé go minic. Sea, sea. Sea. Ach mar deir mé, mar dúirt mé ar ball, an capall a bhí ag déanamh chuile shórt a dtuigeann tú. Sea. Agus amantaí ní raibh mórán ómós tugtha don chapall, bhíodar, bhíodar buailte agus. Ó, sea. Ocrasach, b'fhéidir, scaití ag daoine eile freisin. Sea. Agus sa ngeimhreadh bhí sí, an capall ar stábla i gcónaí, dtuigeann tú. Sa ngeimhreadh, aimsir crua, chaithfeá uisce a thabhairt di agus féar agus beagán coirce, b'fhéidir. Ach bhí stábla ag daoine i gcónaí na capaill, sea. Ó bhí, le na capaill, bhí. Sea. Mar na laethanta seo bíonn na capaill taobh amuigh i rith an gheimhridh. Ó bíonn, ach ní capaill oibre iad sin, a dtuigeann tú. Tuigim. Agus an. Tá tú ag caint ar nach bhfuil capall ponies fágtha amuigh anseo thuas ar Bhóthar an Churraigh ag na tincéirí sin agus níl rud ar bith le n-ithe acu. Musa uachta agus uisce fúthu agus chuile shórt ann. Níl aon chead lao acu. Luíonn an capall síos scaití, a dtuigeann tú. Sea. Ach na capaill na créatúir fadó, bhíodar. Fáilt aire mhaith, ceart go leor. Sea. Cén sórt beatha a bhíodh agaibh i gcomhair na caiple? Bhuel, an bheatha a bhí againne anois, bhí sé, bhí sé, bhí sí ag fáil coirce nuair a bhí sí ag obair, a dtuigeann tú, ach dhá dtiúrfá coirce agus í istigh sa stábla ar feadh an gheimhridh, bheadh sí macrasach, a dtuigeann tú, bheadh sí. bunógaí thart agus ní bheadh sí néata oíche drosta go dtuigeann tú ach gheobhadh sí féar Sea. agus bhí muid ag tabhairt tornapaí nó smeaingeal di a dtuigeann tú freisin chomh maith leis an bhféar. I rith an gheimhridh. Ar feadh an gheimhridh. Feadh an gheimhridh, sea. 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 Nó go bhfeabhsú chun aimsir, thosódh muid ag treabhadh b'fhéidir i mí Feabhra. Dá bhféadfadh muid ach dá mbeadh trom ann. Ní bheadh in ann tosú b'fhéidir go mí Aibreán. Mm, ó sea. Tháinig théadh sioc, sioc na blianta sin, cuid de na seac, théadh sé amach mí Márta. Mm. Bhí, bhíodh an talamh reoite, dtuigeann tú. Tuigim. Sea. Meas tú an raibh an aimsir níos, níos measa? Ó ní raibh, ní déarfainn go raibh, b'fhéidir go raibh cor sioc trom ag tíocht ach ní, ní thiocfadh sé chuile bhliain. Ach ní raibh, bhí níos mó triomúcháin, níos mó teasúcháin, sin mo thuairim fhéin. Is cuimhin liom go mbíodh beat curtha againn agus mé i mo leaid óg, an dtuigeann tú. Tá mé ag ceapadh sna ceathrachaidí anois, am eicínt sna ceathrachaidí, aimsir an chogaidh, an Darna Cogadh Domhanda, bhí muid ag cur beet, an dtuigeann tú, le siúcra a fháil. Ach bhí muid ag tanaithe an t-am sin chaithfeá dhul ar do ghlúine agus málaí ar do ghlúine ag tanach an beet. Agus théadh muid isteach, bhí an gort a raibh an beet ann, bhí sé gar don teach cónaí, théadh muid isteach ar feadh uair a chloig sa lár an lae mar gheall ar teascach. Ó! Agus chonaic mé na cearca istigh faoi na tomannaí slait, an dtuigeann tú, sa bhfoscadh nó sa scáth na gréine agus bhí na béil, béil na gcearca foscailte. Agus sé sin anois deireadh mí Bealtaine b'fhéidir. Ní fhaca mé an aimsir riamh chomh te leis. Agus iad ag caint ar global warming ach bhí teas ann an t-am sin. Agus ar an bport ag baint móna bhí an t-allas tite den sleamhnadóir, allas ríthe sí óna maidí agus óna chloigeann. An mbíodh caiplí ar na portaí an raibh aon bhaint ag na. Ní raibh. Ní raibh. Ní raibh. Ní raibh. Bhí na portaigh ró-bheag, ró-bhog. Tuigim. A bhí na capaill. Sea. Ach nuair a bhí sé curtha amach i leataobh an bhóthair, bhí sé tugtha abhaile le capaill, a dtuigeann tú. So, bhí tú ag caint faoi treabhadh, cé, nuair, nuair a bhí sé sin déanta, cén, cén rud a bhí sibh á gcur in áit a raibh an treabhadh déanta? Fataí is dóigh? Bhuel, nuair a bhí an treabhadh déanta, bheadh sé fágtha ansin, b'fhéidir, go ceann scathaimh agus chaithfeá é a bhriseadh le claí ansin le, leis an, na scrau, na, cé, cén chaoi na, na scrabhaí a. Créafóg a dhéanamh den bhfarraige, créafóg ar fad a dtuigeann tú. Bheadh na scrathachaí leis na fiacla a bhí siad as an gclaí. Sea. Dhéanadh siad cineál dusta den chréafóg ar fad, de na scrathachaí nó an áit a raibh an treabhadh déanta. Agus bheadh druileanna déanta dhó sin ansin le fataí. Druileanna. Druileanna i gcomhair fataí, sea. Agus bhí na fataí scartha le de sciolláin gearr ansin, sciolláin agus na laogháin, na laogháin na píosa den bhfata nach mbeadh aon súil air, a dtuigeann tú, agus bheadh sé, bheadh sé sin caite i leataobh nuair a bheadh na sciolláin bainte as an chuid eile den bhfata. Agus bhí na sciolláin sin curtha agus bhí na laogháin tugtha go na muca, bruite, siad bruite. An mbíodh sibh ag gearradh na sciolláin taobh amuigh nó taobh istigh? Ó ghearradar amuigh, taobh amuigh iad, dá mbeadh an aimsir go breá. Ó ghearradh, bhí, agus go mór mór seandaoine a bhí á dhéanamh. Mo sheanmháthair anois agus bhí bean ag tíocht, bean, bean Phatsy Jack, bean Mary Small a thugaidís air, uirthi, agus bhí sí ag tabhairt lá baint sciolláin dhúinn. Agus an mbíodh siad sin ina suí? Ó, bheadh siad sin ina suí, bhí. Ach an aimsir chrua ansin, fuar, fliuch b'fhéidir, bheadh na sciolláin tioctha isteach sa, tugtha isteach sa teach, sa gcistin, agus bheadh siad ag gearradh sciolláin istigh sa teach. Bhí. Agus ag baint fataí ansin, an mbíodh, an mbíodh é sin déanta le lámh, lámh ar fad nó an mbíodh, an raibh treabhadh i gceist nuair a bhí sibh ag baint na fataí? Ag baint na bhfataí? Sea. Bhuel bheadh na druileanna iompaithe amach, a dtuigeann tú, le capall, le treabhadh, le céachta. Sea. Céachta dúbailte b'fhéidir. Bhí dá chineál céachta ann. Sea. Céachta le treabhadh a dhéanamh, bhí coltar sa gcéachta sin ach an céachta dúbailte sin le druileanna a dhéanamh, bhí dhá chluas air, a dtuigeann tú, aon taobh, ach ní raibh aon choltar ann agus théidís i lár an druil agus dhéanadh sé dhá leagan an druil agus bhí na fataí beagnach le feiceáil. Bhí cuid acu nach mbeadh le feiceáil. Chuaigh ar do ghlúine ansin is bheifeá ag crúbáil. Sea. Agus you know leath de na fataí de dhíth, you know. Tuigim. Ah. Sin é an chaoi a raibh sé déanta. Agus céacht dúbailte a bhí ceannach, sin an t-ainm a bhí air. Sea, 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 céachta dúbailte. Céachta dúbailte, sea. Méara freisin, double plough a bhí air. Sea, sea. Á, bhí chuile shórt agaibh. Ó bhí, go leor rudaí. Ní raibh aon, tháinig meaisíní baint fhéir ansin, na meaisíní capaill ní raibh aon cheann acu sin ariamh againne. Ach bhíodar ar an mbaile, bhí péire ar an mbaile ag muintir Ruairí agus muintir Shéamais Kelly agus bhaineadh siad sin b'fhéidir coisce dhúinn, nó féar ach chaithfeá dhul ar cúnamh a thabhairt dhóibh sin, ansin le féar a bhailiú nó coisce a cheangailt, a dtuigeann tú. Agus an raibh siadsan an-mhaith, na rudaí sin? Á bhí. An raibh? Á bhí. Ach m'athair is mé féin anois, ní na grásta m'athair, bhainfeadh muid go leor coisce agus cruithneacht le speal agus mise ag ceangailt, tógáil na purnaí ina dhiaidh. Ceangailt an t-arbhar. Agus chaithfeá stáca a dhéanamh dhó sin ansin ag deireadh an lae agus na purnaí caite ansin go feadh an lae, an dtuigeann tú. Bhí na laethantaí go breá freisin an t-am sin ach dhéanadh muid stúcaí dhóibh sin ansin tráthnóna. Sea. Tráthnóna an lae chéanna. Sea. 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 Agus is dóigh an mbíodh na luchain thart ag, sea, ag cuartú. Ní, ó ní bhíodh an t-am sin ach nuair a bhíodh ag tabhairt isteach an arbhair sna stúcaí, b'fhéidir bheadh sé coicís ina dhiaidh sin, bheadh sé coicís tá mé ag ceapadh, bhíodh luchain sna stúcaí. Sea. Bhíodh. Luchain beaga anois, luchain mhóra scaití ach luchain beaga. Ach bhí an gadhar, bhí, bhíodh gadhar againn i gcónaí, bhí sé ag marú na luchain bheaga, bhí sé ag faire orthu, a dtuigeann tú. Agus ansin, níl 's a'm cén, cén Ghaeilge a bheadh ar combine harvester, an raibh aon, aon rud mar sin, mar sin ag teacht? Ní raibh. Ní raibh. Ní raibh. Ní raibh. Tá baile, baile bocht, baile bocht a bhí inár mbaile, a dtuigeann tú. Chuala mé Michael Shéamais Kelly, go ndéana a ghrásta, seanfhear, ag rá nach raibh ach seacht n-acra fichid go thalamh a d'fhéadfá curaíocht a dhéanamh ann. Gon Eadargúil ar fad? Sea. Sea. Seacht n-acra fichid go thalamh a bhféadfá curaíocht a dhéanamh ann. Tuigim, tuigim. Agus bhí, bhí 14 theaghlach ann. 14 chlann ann i dtosach. So 2 acra in aghaidh a. Ní hin é an chaoi a rinneadh é. Sea, sea. Bhíodh muintir Chonaola anois, muintir Mhicil Néill, bhí seachtar clainne aige nó ochtar clainne agus ní raibh ach leath acra talamh curaíochta aige. Mm, mm. An raibh an talamh sin gar do na tithe? Cén áit a raibh? Ní raibh. B'fhéidir go mbeadh garraí beag buille teach a dtuigeann tú ach ní raibh, bhí, bhí, ní rabhadar i bhfad ó na tithe ach ní rabhadar buailte ar na tithe. Ní raibh, ní raibh. Rud eile bhí. An raibh curaíocht thart gar do na tithe chomh maith? An raibh, an mbeadh. Bhí cuid de na goirt gar go maith do na tithe. Sea. Ach bhí, bhí, bhí talamh againne i gColombo fadó, tuigeann tú. Agus anseo thíos, bhí an taobh thíos anseo, bhí gort againn, tá sé ag Jimmy Leonard anois. Bhí sé roinnte amach ag Coimisiún Talún ina dhiaidh sin, blianta fada ina dhiaidh sin. Sea. Sea, mar a dúirt tú, bhí na, bhí na daoine bocht, bhí an. Ó bhí, bhí, ní raibh aon chaint ar airgead. Sea. Agus cé mhéid, dúirt tú go raibh phíosa, cé mhéid acra, phíosa 7? 7, sea. Sea. Agus cé mhéid acra eile a bhí ann le. Ó bhí na céadta acra. Na céadta. Níl mé ag rá céadta ach bhí, bhí go leor ach bhí, tá mé ag ceapadh leathchéad nó ceithre scór acra ag daoine ag curaí, bhí, bhí sé faoi thuile sa ngeimhreadh go minic, Sea. bhí uisce. Ach bhíodh beithígh sna háiteachaí sin sa samhradh, a dtuigeann tú. Sea. Sea. Agus féar a bhíodh muid ag baint le na beithígh agus an capall, bhí sé bainte talamh íseal freisin, sínte leis an abhainn, Abhainn na Creige, agus bheadh sé sin b'fhéidir faoi uisce sa ngeimhreadh freisin. Ach ní raibh aon bheithígh ag goil ansin, ansin ní bheadh sé ite théis a bheith bainte, dtuigeann tú. Ó, tuigim, tuigim. Ní raibh cead ag na beithígh dul isteach ann go raibh sé bainte. Bhí sé roinnte i bpíosaí agus sílim go raibh muid ag caint faoi cloch. Moorings i mBéarla, sea. Sin é an chaoi a. Na clocha a bhí ag roinnt na Sin é an comhartha a bhí ann leis an bpíosa a 'spáint di. Sea, tuigim, tuigim. Agus an raibh an féar go maith i rith an tsamhraidh ansin? Ní raibh. Ní raibh ag caint ar leasú ar féar. Bhí leasú ar na bhfataí agus b'fhéidir ar coirce. Bhí sé ag goil ar na bhfataí is mangels agus turnapaí ach ní raibh aon leasú curtha ar an bhféar chor ar bith. Ach thosaigh sé an deireadh, a dtuigeann tú. Tuigim. Ach níor cuireadh aon leasú ann nuair a bhí mise óg. Bhíodh m'athair is mé féin ag baint le speal ansin, ag baint féir feadh an lae, feadh an lae. Agus ag ól uisce as an abhainn le teacht. Agus bhíodh beithígh báite san abhainn. Ó. Ní dhearna sé aon dochar. Ní dhearna sé dochar chor ar bith. Ó chaithfeá braon uisce, bhíodh an talamh ag titim as do chloigeann. Sea. Speal, obair chrua a bhí ann sa speal, a dtuigeann tú. Tuigim, sea. Spealadóireacht. Cá bhfuil an.